¿Estás buscando emprender un negocio con productos de consumo masivo como llaveros, pulseras, sellos institucionales o relieves 3D para ropa? Contamos con un servicio de alta calidad y durabilidad en la elaboración de matrices industriales para un mayor volumen de producción. Hacemos realidad tus productos gracias a nuestro diseño personalizado. Comunícate con nosotros y obtén una asesoría completamente gratuita. Síguenos en nuestras redes sociales y entérate de todos nuestros servicios. Somos Fábrica Arosa, soluciones industriales para tu negocio.